Ganti Ama, ganti Anak, ganti Espiritu Santo. Amen. Mamati ti Diyos Ama manakabalin amin, anamarso iti langit kendaga, mamatak met ken Jesu-Kristo abugbugtong anak na kita po tayo, at imaud ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus na tay ket na itanem, imulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin, agapuntot sa diyay nga may mangukum kadagiti sigibiyag ken kadagiti natay, mamatak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadanto met panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Dagiti misteryon amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariam matungpal kumatnagan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog isalakan nakamket ti dakes. Itdem Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babae, na yung kasatan, may tibungot siya na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Iti misteryo ang panpanunutan, iti misteryo ang naragsak. Katungo na ipakdaar ti anghel, iti itatao ti anak ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnagan mo, tirigakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
ita keninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagi kami na babae na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagi kami na babae na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagi kami na babae, na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kas tamit ita kenit agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit nang nangrulat makasapul unay ti kaasim. Iti may kadwa naragsa ka misteryo sa rungkaran ni Apo Santa Maria ni kasinsin na nga Isabel. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan nga ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan nga ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan nga ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinanggasatan ka dagiti amin na babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti
kaasim. Ti may katlo naragsa ka misteryo, may anak na Jesus si Rukib sa di Belen. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito, iti kanen mi iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikati na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta na, kanta Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ikaasim. Ti may kapat anaragsa ka misteryo, may dato na Jesus sa templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kanakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadigiti na kabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakam kitami na dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaket ka. Sikatin ng gasatan ka, digiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasila kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaket ka.
Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na tanto metag na nayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na iti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang karawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimaken maudi anarag sa misteryoso ti panakapukaw ken panakabirok damatlang ken ni Jesus sa templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam kiti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan met tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan met tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan met tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan met tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan met tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae,
Nain kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, digiti amin na babae. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na kiti basbasol mi, ispala na kamtapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami. Salve si katikaragan mi, da kami na pagtalaw anak na Eva. Agpakpakasi kang nga sumasainek, ngagsangsangit iti daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, talya mo katadakam tamatam amanang asi, katinton malpas sa ti pamagdalaw. Ipakitam to kadakam na Jesus, a bendito nga bunga ti tiyan mo. Umanangasi, umanakem, unasamita Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon na ti Diyos. Tapno may kari kami, kadigin kari ni Apo mi Heso Kristo, anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong ang anak mo. Ingun udan na kami kadigiti gungunatag na nayon apanakaisalakan. Ipay mo kad o Apo, ababayan ti pinangpanpanunot mi, kadigiti misteryo ta Santuan unay a Rosario. Ni Apo Apo Virgen Diyos Santa Santa Maria, tuladan tuladan mi ti linaonda, ket magunod mi ti ingkarida. Gapumat kan Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo. Tinagan ti Ama, Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen.
Agkanta tayo, idiri tayo, imbag kenayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, kakabsat tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ikarkararagan tayo dagiti aktibidades ti Archdiocese ken ti Northern Luzon, ti Sinodo maramid tatta. Into no Miyerkules maramid ti 75 years akas Archdiocese na imimontar ti pamati. Agkamatalag tayo ti Diyos, ikararagan tayo matdagiti kakabsat tayo, nga umarararaw, ti panay karkararag kadakwada, nang runa dagiti masaksakit. Tapno nga rin may karita ang makiranot, iti dati na santo na misteri, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kay kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, inaramid mo, ani San Policarpo, di na pulos, nagkitakit anatay ken Kristo, ipaay mo ka, di panang pamanarabay mo ti kinarasimi, tapno tuladin mi ida, ket agbiag kami anapod no ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Mikias. Denggen nyo ti pamabasol ti Apo. Tumakder ka o Apo ket idatag mo, ti darum mo asaksyan dagiti bantay. Ipangeg mo ti saom ka dagiti turod. Denggen nyo ti pamabasol ti Apo, da kayo abantay. Denggen nyo agnanayon a pundasyon ti daga. Idarum ti Apo dagiti Israelita at tattao na. Kuna ti Apo, tattaok, anya ti iniramid ko kada kayo. Apay amauma kayo kanyak, sumungbat kayo. Inruar kayo iji Ehipto, winawayaan kayo iti panakatagabuyo. Inbaon ko da Moises, Aaron ken Miriam, amangi pangulo kada kayo. Anya iti ited ko iti Apo ako na ti langit. Anya ti ited ko iti Apo a Diyos ti langit. Intun dumatagak nga agdaydayaw ken kuana. Mangitugutak kadi kadagiti kasayaatan ng orbon ti baka, apuurak akas daton ken kuana. Maragsakan kadi ti Apo ni ikak itirinibo a karnero, wenno saan nga agpatingga a karayan ti lana ti olibo. Idatag ko kadi akas daton ti inaonang anak ko, apangikarok kadagiti basol ko, saan? Inlawlawag kada kayo ti Apo no anya tinaimbag. Daytoy ti dawaten na kada kayo. Aramiden nyo tinalinteg, ipakita diyo ti di agbalbali o panagayat, ken agtulnog kayo as ipakumbaba iti Diyos tayo. Ti sao ti Apo. Isalakan ko ti siya sinuman agtulnog kanyak. Umungan nyo iti sangok, dagiti napudno at tattaok, anak itulagak, babaen ti pinagindaton da iti sakrifisyo. Ibunan ti langit, analinteg ti Diyos, ket isumetlaeng ti ukom. Saan ka atog nga ren, gapu ka dagiti sakrifisyom, ken ka dagiti daton ang mapuuran, nga irukruknoy mo. Ngimjak masapul dagiti baka ken kalding nga agapu ka dagiti arban mo. Awan serserbina abalbaliksem dagiti bilbilin ko. Apay
Awan kapaypayan ti panagsasaritam iti tulag mo. Iti tulag ko, takarundak met no tubngaren ka, ket di mo ikan kanu dagiti patigmaan ko ken ka. Inaramid mo amin dagitoy ngemjak nagtagtagari, iti kasta ipagarup mon kasla akmet ken ka. Ngem ita, babalawen ka, ket ilawlawag ko ti amin ken kwa. Ti mangipaay iti sakrifisyo a pagyaman daydayawen nak, ket isalakan ko ti siya sinuman agtulnog kanyak. Hadaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Hadaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayo na biyag. Ti apo adda kung makada kayo. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Nagsaon ni Jesus iti sumagmamano a maestro tilinteg ken sumagmamano a pariseyo. Maestro kinunada, ipakitaan na kami man iti milagro. Anya nga nagdakes ti kinaawan pamati ti Dios dagiti tattao kadagiti nga aldaw insungbat ni Jesus. Agdawat kayo iti milagro. Awan ti maipakita kada kayo no dilaeng ti milagro ni propeta Jonas. Kas ti panagyan ni Jonas iti tiyan ti dakkel nga ikan iti lasod ti tallo nga aldaw ken rabii. Kas tantumet ti panagyan ti anak ti tao iti uneg ti daga. Inton aldaw a panangukom tumakderto dagiti taga Ninive amang pabasol kada kayo tanagbabawi da kadagiti basbasol da. Idinangyeg da ti panangas kasaba ni Jonas. Nagbabawi da idinangyeg da ti panangas kasaba ni Jonas. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa na tantanok ngem ni Jonas. Inton aldaw ti panangukom tumakderto ti rena at aga-abagatan amang idarum kada kayo agsipod ta naggapo iti adayo a lugar tapno umay nadinggen tinainseriban a panursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa a natantanok ngem ni Solomon. Ti ebanghelyo ti Apo. Ni San Policarpo iso ti santo tayo tatang aldaw. Idi na ordinan nga obispo. Ado ti nang ilunlunod, ado ti nang kabil, ado ti na martir isuna, ta isuna na laing mangagas. Adda jay healing power na. Dahita mga tati awang kanya ko, dahita no agasak, dahita saksakipyo ke awan kanya. Nang runa no ti imayo ipulong kanya ke sakit tinakem na Isus dahita nga tati awan ti agas na niya, narigat nga agasan ti sakit tinakem, nalaka nga makaalis. Wan, adi jay adda dagitay naikan ti sagot nga mangagas, adda dagitay naikan na kanya-kanyang sagot tayo ngamin. Diya magkayat data nga sago nga tanaga sampay mata nagbalinak nga mangagas sadak to iyat atangan kandak mo ti dalem aga mabalim mo nga tangam sa bali aday nga mangagas mat nya. Wan ko na ori dagiti mamaestro tilinteg dumaw dawat dati milagro ken ni Apo Isus ipakitaan na kami man. Nagmaya nga ro dagiti napanan mi ija Europe ta. Anyway, diya ka muna niya ti iskore nagansapak nagbuya ti football 1-0 mga abak ti Spain. Congratulations kada kayo nga taga Spain no mga abak diya ka muna makakamat ti Argentina. Kaya ijainap na panan minagano nga milagro ni Padre Pio ni de Saint Benedict
San Francisco, nagadagiti nagparparagan, milagro. Taim mo nagti pamati. No diti pamati tayo diti Pilipinas, ribo nga tawanan nga nabati tayo. Idi pay laeng 500, 400, idi addan ti pamati kan da tayo imay laeng 1521. 500 years pay laeng imay idi rinibribon nga adda kanya naudi tayo ti evangelization. Kisong aging gana tataakad ti pamati tayo akad. Dete ko mama addamot mapasamak. Adda ko mamot dete kas ladakkel nga milagro kung kuna tayo mat ore siya nga padi akad tapno mamati adda ko madayjay. Ngam kuna ni Apo Jesus impaganat-gat na ni Jonas ni Solomon o pandadenggen ti sirib na ni Jonas di panagyan na ti unag ti kwa anya ti kunana adda ditoy tinatantanok ngam ni Jonas anya dayjay ni Apo Jesus ti kadadakkelan a milagro inaldaw-aldaw so nga nagasat kayong upat ino adda tay laki di agmisa tayo milagro nga inaldaw awatin nyo nga inaldaw ngam mo mabigbig oray kita ni Apo Jesus oray awatem no haan nga naunag di pamati narigat mo maapresyar milagro nga inaldaw nga umay kanya tayo iso nga receive Jesus in the Holy Eucharist kuna nangardi jay dagiti dagod duma kakabsat tayo dumaw-dawat dati panakaagas panagbalbaliw panagurnos ti pamilya transformation anya ti kapipintasan ni Apo Jesus isuna ti kadadakkelan nga agas kadadakkelan nga solusyon tayo no mapaunag ti pamatiking kuana awan ti biro kadadakkelan nga milagro ni Apo Jesus itinasanton ay Eucharistia iso nga nagasat tayo no maawat tayo nagasat tayo no bigbigbigan tayo nagasat tayo nagsaksakrpisyo tayo para king kuana adu dagitay dumaw-dawat ti kararag akakabsat tayo nagsaksakitan handan makaumay makimisa iraman tayo mo't ida tauray jibilin laeng adda bileg na kaladayay sa nangato ti saad na nga soldado nga napankin ni Apo Jesus nga agsakit di anak na anya ti kunana anak maikari nga umay ka iji pagtaengak ngem bati sa umlaeng mapabileg ton kamabalin mo't nga ikararagan tayo iraman tayo dagiti masaksakit marigrigatan sa anin nga makaumay tauray bilin laeng ni Apo Jesus kabailan na kanagasgasat tayo daw-dawat iti milagro dadtoy rabaw ti altar awaten tayo no naimpapuswan dalusan agasan pasantuan na tayo Sip nga ti biag mi waya itdem kada kami kumararag tayo kakabsat na tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo idumdumam nga ipatig ti sakripisyo ti misa ngem ti anyaman a sabali a sakripisyo awatom kad dagitoy daton mi ket pasantum ida tapno ti idaton ti tunggal maysa a pagdaydayaw na ken ka agserbi a pakaisalakanan mi a pada-pada gapo ken Kristo nga apo mi ti Apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo
Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kanasantuan nga Ama, gapo ken Hesus Kristo nga iayatem nga anak mo. Isu ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda, ket isu pay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaayken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin as santos amang ibunan kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimak konami. Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat sikati gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangankay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket tuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi gandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parairayom tayat na anadyosan. Laglagipam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taraniag mga pagkakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit dumteng kumati pagariya matungpal kumati nakem mo ditoy daga akas sa dilang itdem kadakam del daw itoy di kanen mi ti patinayon ngalda pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamain mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kayamin. Kapya. At to'y ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyat, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararuang. Gumararag tayo. Apo kasyan na kam kadi atat taom, tapno da kami pinakiranod mo kadagiti na ilangitan na misteryo. Bayan min ti anyaman na kinadakes, ket irugbot mi tinasantuan na panagbiag, gapo ken Apo Hesus Kristo anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.